malam. Selamat datang dalam turnamen Kaum Mini Suberkasih Cup U25. Pada pertandingan pertama di malam hari ini akan saling berhadapan Haleluya melawan Porsina. Haleluya dengan jersey biru kuning dan susunan pemain, Menas nomor punggung 55, Rey nomor punggung 44 bertugas sebagai kapten, Axel nomor punggung 77, Aldrian nomor punggung 22, Mirari nomor punggung 66, pemain cadangan, Sandi nomor punggung 11, Alex nomor punggung 33. Manajer pelatih tim Haleluya. Porsina FC dengan jersey merah dengan susunan pemain, Ebian nomor punggung 2, Jacko nomor punggung 8, Hero nomor punggung 9, Uki nomor punggung 5, Michael nomor punggung 10 bertugas sebagai kapten, pemain cadangan, Rifki nomor punggung 6, Delvin nomor punggung 7. Manajer pelatih tim Porsina. Wasit dan tim pertandingan di malam hari ini, Bung Asta dibantu asisten wasit 1, Bung Iis, dan asisten wasit 2, Bung Faid. Selamat bertanding, selamat menyaksikan. Junjung tinggi sportivitas, salam olahraga. Yo, Puki barang suruh dia tambah, anjing. Hah? Dicerak. Tiga. Gol pembuka dari Porsina yang diciptakan oleh Iki nomor punggung 5. Skor berubah menjadi 0-1. Dapa. Bos, mana, Bos? Kenapa katanya drone? Weh, satu tu leader su telor baru. Iki, lia orang. Wasit. Pergantian pemain dari Haleluya, keluar Miller nomor punggung 66, masuk Sandi nomor punggung 11. Belum pernah Lui dapa izin, belum pernah nih, baru pernah. Iya, kak. Iya. Dong bantu lawan tuh seng pernah. 2-1, 7-6. Habis-habis. Haleluya paling sadis. Kano. Jang talalu paksa. Bisa, Gatot. Belum aman, 1-0 belum aman. Paksa kasi dua, tiga boleh, biar aman. Iya, betul. Tapi belum aman, Pak, Bapak. Icraks, ancor Icraks. Icraks maeng bela diri. Bola, bola. Wangala baribut sampe. Toki deng anjing, anjing kodok. Iki bantu Iki. Yo, Noris, sila jangan dalam lapangan. Icak, bantu Icak. Buluk, Buluk e, Buluk. Hengkia, Hengkia. Bilang jaga, jaga gajah di leher. Jaga gajah di leher. Lukas, Lukas. Weh, jaga gajah di leher tu. Babak pertama dengan skor sementara keunggulan dari Porsina 1-0.